es María J. Chumada, 19 años. Soy de Barangay Población 2, Villanueva, Misamis Oriental. Mi nombre es Gerald Sarno. Tengo 18 años. Vivo en Villanueva, Población 3. Mi nombre es Etelme Elsa Casal, tengo 20 años. Soy vivo en Población 3, Villanueva, Misamis Oriental. Noches, profesor. Me llamo Edgerson Mayti Huntilla. Tengo 19 años. Vivo en Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental. Le doy gracias a Dios este 2024 porque me guía y protege a mí y a mi familia. Y también le doy gracias por las oportunidades y bendiciones que nos ha dado. Le doy gracias por ser nuestro Salvador y por estar a nuestro lado en los momentos más oscuros. Él es nuestra fuerza en este mundo lleno de dudas y debilidades. Doy gracias a Dios porque me guía en todos los lugares que voy y doy gracias a Dios porque es nuestro protector en mi familia. Agradezco a Dios este por mantenernos siempre a salvo todos los días y por seguir mejorando nuestras vidas día a día. Voy agradecida por todas las bendiciones que nos ha dado. Padre, con humildad y gratitud, por tu amor constante, a mis seres queridos, égome en tu voluntad, que tu presencia me siga inspirando. Amén. 50 palabras en cebuano o apellidos filipinos y su equivalente en español. Reyes, kings, de los santos, saints, flores, flowers, águila, eagle, Mendoza, Cold Mountain, Rivera, Riverbank, Luna, Moon, Morales, Mulberries, Santos, Saints, de Guzman, of Guzman, Montemayor, Mountain of the Mayor, Castañeda, Chestnut Grove, Villanueva, Newtown, Marquez, Nobleman, Valencia, Strength, Valor, Salazar, Old Hall, Lopez, son of Lope, Gonzales, son of Gonzalo, Martinez, son of Martin, Domingo, Sunday, Garcia, Beer Spear, Hidalgo, Nobleman or Gentleman, Ramos, Branches, Fernandez, son of Fernando, Torres, Castle, Palma, Pam, Pascual, Esther, Ortiz, son of Orti, Navarro, from Navarre, Espinosa, Torney, Galvez, Sparrowhook, Silva, Forest, Calderon, Large Pat, De La Cruz, of the Cruz, Rosales, Roses, Peralta, High Rock, Barrios, Neighborhoods, Herrera, Iron Worker, Beltran, Bright Raven, Fuentes, Fountains, Alvarez, son of Alvaro, Villaverde, Greentown, Pineda, Pine Grove, Quintero, Fifth Part, Sandoval, Grove o Sandalwood, Cabrera, Goat Herd, Blanco, White, Leon, Del Rosario, or Rosary. Thank you.